Is scéal mitais é seo in éireann orsa, a tharla I gcuige na mún agus a gcuige chonacht. Ba fearmóí muice iad Friuch agus Rucht. Friuch a bhí ag obair faoi cheannas an ordrí bómh dearg agus Rucht a bhí faoi cheannas an ordrí ochal achne. Rachach Friuch agus Rucht ina gcuige faoi seach, ina múfadís faoi na crainte fá agus dara. Bhí plán uafásach ag Rucht. Chuir sé malacht bhoca Ruch nach nairodís ráir cuma an méid crona a deisiad. Cha Friuch an mált chéine bhoca Rucht. Tus go rá a gcuid mucha róhannaí thug na ordríthe batas bóthardómh. Mar sin, ghlach siad póirte gahanna a leanach ará fa blianta fada. Idir fear a náthrócha gurb neartúranta sulamach críoch leis an goga. Dús detil siad sa spéir agus chrid siad mar spiróga.